va a ocasionar. El avión está hecho para volar. Entonces, lo mínimo que se pueda correr, en cuanto tenga rotación, lo jalas. Vamos a bajar la nariz y nos vamos al rumbo 052, que es la radial que tenemos que interceptar. Un poquito a la derecha, vamos en el 040, vamos al 052. Al 052, no, A la derecha. despacio. Que no baje tanto, 10 grados, pero salió. Ahí corregimos a la izquierda. Corrígelo a la izquierda. Vamos un poco a la izquierda para el 052. Ahí. ¿A cuántas millas tienes que hacer el viraje? 5.5. ¿Cuántas tenemos? 6. Ya nos pasamos. Vámonos a la radial 197 de Tumba. El viraje suave. Ahí ya estamos contactados con Otumba. ¿En qué radial estamos de Otumba? ¿Cómo? No, pero ahorita ¿en cuál vamos cruzando? Vamos a seguir mirando. Son los 25 grados de banqueo. Y sigue ascendiendo. Rumbo 116.3. Eso tumba. Ah, no, perdón, Cuautla. Dale un poquito más de viraje. Estamos haciendo el viaje con 15 grados, ya se nos pasaron muchas. Se va elevando, 197. Vamos a caer como en la 190. Bien, seguimos ascendiendo. Nos vamos a ir a 31.000 pies. Vamos un poquito a la derecha para 197, al rumbo 197. Bajo como la nariz. Bájala, ¿no? Con 10 grados máximo. Poquito. Síguelo bajando. Porque ahí ya estamos perdiendo mucha potencia. Vamos a la derecha. Acá, 197. Ahí corregimos a la izquierda. Mantén tu régimen de ascenso, María, 2000 pies por minuto. Flat start. A ver, el nariz del avión. Ahí estamos descendiendo. Hágale, sin miedo. Si se va mucho hacia arriba, lo vuelves a hacer hacia abajo. Vamos a la derecha. A la derecha. Ya se nos va a volver a pasar el rumbo. ¿Ya viste? 195.
2000 por minuto, Siempre hay que Mauri. anticiparnos. Si el avión va a 200, nosotros tenemos que ir a 400. Porque si no nos va a ir ganando. Jálale, Mauri. Vamos un poco a la derecha. Ahí estamos ya 26 millas de Cuautla. Cruzando Cuautla nos vamos a ir al 126 para tomar la Upper Juliet 39 que nos va a llevar directos a Oaxaca. ¿Vale? ¿En qué radial estamos de Morotumba? 197. ¿En la qué? Ahorita 197. Vamos en esa radial. Vamos de entrada o de salida. Salida. Exactamente. Aquí lo puedes ver en tu RMI. Vamos de salida. O acá. Nos está indicando que estamos dejando el board. Entonces vamos en la radial exactamente. En la radial 197 con rumbo 197. Cuando vayas de salida va a coincidir tu rumbo con la radial. Si fuéramos de entrada, ¿cómo sería? Al revés, ¿no? O sea, ¿En qué radial estaríamos? Nada más réstale 180, Mauri. ¿No? sería la 17, ¿no? No, estaríamos más o menos con rumbo 120, más o menos, pero iríamos en la radial 200. Ahorita porque se nos ha desplazado un poco, por eso tenemos que ir en la 197. Cuando tú vas de entrada, imagínate, este es tu board. Para seguir ascendiendo, porque no estamos ascendiendo. Nosotros si hacemos eso en un vuelo real, tenemos el riesgo de darle a alguna montaña. Eso que ni qué. Tienes que cuidar la velocidad y la altura. Se te va a hacer bien fácil, ¿ver? Si quieres dejarlo de volar un poco, yo lo vuelo. Imagina que este es tu radioayuda, este es nuestro board. Vamos a imaginar que este es nuestro avión. Vamos de entrada. Ajá. ¿Con qué rumbo estamos volando? Como 100. ¿Con qué rumbo? Nosotros vamos de aquí hacia abajo. Vamos hacia la estación. ¿Qué rumbo llevamos? 180. Iríamos con rumbo más o menos, rumbo 20. ¿No? Pero ¿en qué radial estaríamos? En la 180. Porque las radiales son estas. Ajá. Nosotros estamos en este sector, en esta radial. ¿Sí? Entonces estaríamos en la radial, imagínate que vamos con la radial 200, pero con rumbo 20, cruzando la estación. Ahora sí, vamos a ir en la radial 20 y con rumbo 20.